Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Rizka Wahyu Ditya Saputra, NRP 220151004, kelas 2D4 Teknik Komputer A dari Politeknik Elektronika Negeri Surabaya. Saya akan menjelaskan atau mempresentasikan sedikit tentang proyek mata kuliah workshop grafika komputer, yaitu proyek OpenGL. Di sini saya membuat sebuah game yang berjudul Heaven's Training. Untuk pertama, akan saya buka coding dari gamenya terlebih dahulu. Nanti akan saya play gamenya dari coding tersebut. Jadi ini coding dari game tersebut. Sekarang mari kita play gamenya. Ya, gamenya berjudul Heaven's Training. Kenapa dinamakan Heaven's Training? Untuk Heaven sendiri berarti surga, training berasal dari kata train yang berarti kereta, ing seperti kata kerja, training jadi berkereta. Selain itu, karena latar belakangnya juga saya tambahkan hujan, jadi ada unsur rainnya di dalamnya. Oh ya, untuk Heavens-nya karena rel keretanya jalannya hanya lurus saja seperti jalan ke surga. Ya, begitu sedikit penjelasan. Ini ada 4 menu, yaitu play, hex course, rules, dan exit. Cara memilih menu hanya tinggal menekan tombol up atau down, kemudian memilihnya dengan spasi. Menu play untuk mulai bermain, hex course untuk melihat 10 skor tertinggi, menu rules untuk melihat cara bermain, dan exit untuk keluar. Untuk keluar juga bisa ditekan tombol escape. Sekarang mari kita buka rules terlebih dahulu. Jadi pada bagian rules ini ada 3 bagian untuk cara bermain, yaitu bantuan, kontrol, dan skor. Cara memilihnya juga sama. Kalau tadi pakai up atau down, karena ini ada di kiri atau di kanan, pakai left atau right, tombol di keyboard. Ini bantuan, ini kontrol, ini skor. Nanti saya jelaskan saja pas di waktu bermainnya saja. Untuk keluar dari sini bisa ditekan tombol escape. Kemudian untuk hex course, ini bagian hex course-nya ada 10. Ini masih saya defaultkan waktunya, jadi dicatatnya itu waktu didapatkan skor tertingginya dan nilai skor tertingginya. Saya defaultkan hari Minggu 1 Januari pukul 00 2017. Untuk default skornya tertinggi yaitu 300.000, paling rendah 75.000 seperti yang ditampilkan ini. Jadi kita tekan tombol escape untuk keluar dari hex course. Kemudian mari kita mulai bermain. Nah, ini simulasinya. Sebenarnya ini simulasi untuk kereta KRD Kertosono, soalnya ini dari Surabaya Kota ke Kertosono. Jadi bisa tekan tombol kiri atau kanan untuk memutar kamera. Kemudian bisa F2 untuk bagian belakang. Bisa kembali F2 lagi, atau C untuk kamera yang lain. Ini dari belakang. Ini dari depan. Saya kembalikan lagi. Jadi ada beberapa fitur di sini seperti untuk stasiun berikutnya.
ini nama stasiun berikutnya, kemudian ini jarak ke stasiun berikutnya, kemudian ini ada bar. Bar ini menunjukkan progresnya ke stasiun terakhir. Kemudian ada juga stasiun sekarang, maksudnya berhentinya sekarang itu di mana. Kemudian bagian kiri bawah ada 4 keterangan seperti kecepatan, gear, skor, dan jarak yang telah ditempuh. Jadi sekarang masih di Surabaya kota stasiunnya ya. Saya kembalikan ke depan kameranya. Jadi cara bermainnya cukup sederhana sebenarnya. Ada 6 gear, yaitu gear 0, gear 1, gear 2, gear 3, gear 4, dan gear 5. Untuk memilih gear dapat ditekan tombol angka dari keyboard, yaitu 0 sampai 5. Untuk gear 0 juga ada tombol 0, gear 1 tombol 1, dan seterusnya sampai gear 5 juga tombol 5. Perlu diketahui, gear ini untuk mengatur batas kecepatannya sebenarnya. Jadi kalau misalnya ingin kecepatan maksimal itu 10, jadi kita tekan gear 1, kita coba. Kemudian kita tekan tombol up secara terus menerus. Nanti kecepatan tertingginya akan di 10. Nah, kecepatan tertinggi sudah di 10. Sekarang kita naikkan ke gear 2. Dia akan naik terus sampai ke 20. Nah, untuk kembali ke 10, kecepatan 10, kita tekan tombol 1 lagi. Kemudian kita tekan tombol up lagi, dia akan turun kecepatannya. Kemudian ada suara berbunyi, itu tadi menandakan dia sudah dekat dengan stasiun berikutnya. Nah, kecepatan jadi 10. Meskipun ini ditekan tombol up lagi, dia nggak bisa turun lagi. Sama seperti tadi, kalau misalnya kecepatannya kurang dari 10, sedangkan kita tekan gear 1, maka dia tidak akan bisa lebih dari 10. Begitu. Untuk skornya akan, kalau misalnya di perjalanannya akan dihitung berdasarkan kecepatannya. Kalau misalnya kecepatannya lebih dari 10, dia akan mendapat tambahan skor. Tapi kalau di bawah 10, dia nggak akan dapat tambahan skor. Jadi untuk bermainnya kita harus berhenti secara sempurna di depan stasiun-stasiun yang ada hingga stasiun terakhir. Jadi kecepatan harus menunjukkan 0 ketika sampai di stasiun-stasiun tersebut. Kemudian akan mendapatkan skor tambahan 25.000. Kita coba di stasiun pertama ini, stasiun Surabaya Gubeng. Kita tekan 0 untuk berhenti, dan akan terdengar suara rem dari kereta kalau misalnya kita kurangi kecepatannya. Ketika kecepatannya sudah 0, maka skornya akan bertambah 25.000 jika berhenti di stasiun-stasiun. Jika sudah, kita berangkatkan lagi keretanya. Misalkan saya mau langsung ke gear 5. Saya langsung berangkat. Terlihat
barnya juga bertambah, stasiun berikutnya juga berubah. Ini menunjukkan stasiun berikutnya yaitu monokromo dengan jarak sekian. Untuk cara bermainnya juga harus berhati-hati, karena jika tidak berhenti ke stasiun akan ada pengurangan nilai 50.000, dan jika skornya menunjukkan kurang dari 0 maka dia akan berhenti atau game over, permainan selesai. Sekarang kita kurang kecepatan karena akan segera tiba di stasiun Wonokromo. Oh ya, untuk sekedar informasi saja, ini saya tambahkan seperti pemandangan kota ya, ada gedung-gedung kota seperti itu. Nah, stasiun Wonokromo. Untuk plakat-plakat nama stasiunnya ini saya juga pakai tekstur, jadi tinggal manggil-manggil. Setelah berhenti sempurna di kecepatan 0 maka dia akan mendapatkan tambahan skor lagi, dan begitu seterusnya hingga stasiun terakhir. Sekarang saya keluarkan dulu, kita coba kalau misalnya dia game over ya. Oh ya, ini kalau misalnya berhenti di stasiun atau sedang tiba di sebuah stasiun, seperti yang saya jelaskan tadi, ada keterangan stasiun sekarang. Begitu. Ini saya keluarkan dulu. Ada konfirmasi juga. Apakah Anda menginginkan permainan? Skor Anda akan simpan jika mendapatkan skor tertinggi. Di sini maksudnya kalau misalnya pada saat kita ingin keluar dan sedangkan skor kita itu termasuk skor tertinggi, maka akan otomatis tersimpan. Jika tidak, ya tidak disimpan skornya. Begitu. Sekarang kalau misalnya kita pilih tidak, memilihnya juga sama, memakai spasi. Kalau tidak, kita akan kembali. Saya tekan lagi escape. Saya tekan ya, maka akan kembali ke layar awal. Dan kita lihat di hex score tadi tidak tercatat karena skornya hanya 56.000, jadi tidak termasuk skor tertinggi. Saya kembalikan. Kemudian kita coba play, bermain lagi kalau misalnya game over seperti apa. Langsung kita teruskan saja. Ini awalnya skor masih 0. Mungkin nanti sampai stasiun pertama baru sampai masih kurang dari 50.000. Jadi kalau kita lanjutkan tidak berhenti di stasiun tersebut, skornya akan kurang dari 0 karena belum sampai 50.000 skornya. Sekarang mari kita coba. Terlihat kalau misalnya saya tekan up terus, gearnya 5, jadi kecepatannya nanti maksimal 50. Skornya juga bertambah terus karena kecepatannya lebih dari 10. Ini gedungnya tampilannya juga pakai tekstur, saya random. Nah, ini sudah sampai stasiun Gubeng, stasiun pertama. Kita lihat kalau dia lanjut tidak berhenti, skornya baru 2500. Nah, akhirnya akan game over seperti ini. Jadi kalau seperti ini kita tekan escape, ada muncul keterangan seperti ini, jadi kita tekan ya saja. Oke. Kemudian kita coba kalau misalnya sampai di stasiun terakhir. Saya mulai lagi.
Ini saya percepat saja. Ini sudah hampir setengah jalan. Saya tampilkan pemandangannya kalau misalnya di luar kota seperti ini. Sekelilingnya seperti ini. Ini seperti padang rumput begitu. Akan segera berhenti di stasiun berikutnya. Sudah berhenti. Kemudian saya tampilkan juga untuk pemandangan di dalam kota. Saya perlihatkan. Pemandangan dalam kota seperti ini. Oh iya, semakin lama, semakin mendekati akhir, bar akan semakin mendekati warna putih bar ini. Jadi warnanya mengikuti jarak ke stasiun terakhir. Semakin dekat dengan stasiun terakhir, maka semakin putih. Begitu pemandangannya. Seperti yang saya jelaskan tadi, bisa juga kalau misalnya istirahat sebentar bisa ditekan pause, yaitu dengan menekan tombol space seperti ini akan muncul keterangan game paused. Untuk kembali bermain lagi dengan ditekan tombol spasi lagi. Jadi ini saya percepat lagi. Ini satu stasiun terakhir sebelum stasiun yang finish. Oh iya, saya tampilkan juga pemandangan stasiunnya seperti apa. Jadi seperti ini pemandangan stasiunnya. Nah, jadi seperti ini pemandangan stasiunnya. Kemudian tadi seperti yang saya jelaskan, barnya sudah semakin putih, mendekati putih warnanya. Ini berarti bahwa tujuan akhirnya sudah semakin dekat. Sekarang mari kita lanjutkan ke stasiun terakhir. Gearnya saya alihkan ke 5. Kecepatannya saya naikkan sampai 50 biar semakin cepat sampai. Saya tampilkan lagi pemandangan keretanya. Ini kalau dari belakang seperti ini. Ini kalau dari depan seperti ini. Saya kembalikan lagi.
ya terlihat juga hujan-hujannya. Jadi ini saya mengambil pemandangan hujan biar ada sedikit kesan alamnya. Sudah semakin dekat dengan stasiun terakhir. Skornya sudah menunjukkan 314.000. Sekarang saya turunkan kecepatannya, belum terlambat nanti berhentinya. Akhirnya saya nolkan dan saya tekan tombol up lagi, terus menerus sampai dia kecepatannya 0. Sudah sampai stasiun terakhir, yaitu stasiun Kertosono. Kita tunggu sampai kereta berhenti sempurna dengan kecepatan 0. Nah, setelah berhenti sempurna stasiun terakhir, maka akan muncul pesan mission accomplished. Ini berarti misi telah berhasil, game telah selesai. Atau misalkan juga kalau misalnya terlewat juga di stasiun terakhir tadi, stasiun Kertosono sudah terlewat, akan otomatis mission accomplished juga. Dari sini jika mendapatkan hex score, maka otomatis hex score-nya akan tersimpan. Kita lihat. Sekarang kita tekan tombol escape untuk keluar. Kita cek di hex scores. Dan ternyata mendapatkan skor tertinggi. Beserta tanggalnya juga tercatat. Hari Sabtu 15 Juli jam 1:11 tahun 2017, skornya 341.444. Ini menjadi skor tertinggi nomor 1. Ini otomatis akan tersimpan sampai nanti ada skor tertinggi yang menggusur lagi. Saya tekan escape lagi. Nah, demikianlah demonstrasi dari game yang telah saya buat. Ini bisa dipilih menu exit kemudian ditekan tombol space, atau bisa ditekan tombol escape. Saya pilih ya untuk keluar atau tidak untuk kembali. Saya tekan lagi, saya tekan tombol ya lagi. Tadi setelah tekstur. Ini untuk daftar stasiunnya berdasarkan jaraknya, mulai stasiun Surabaya Gubeng sampai stasiun Kertosono. Di sini bisa diatur namanya dengan jaraknya juga. Ini beberapa variabel-variabel. Kemudian ini beberapa fungsinya seperti fungsi kerucut untuk membuat pohon. Ini daftar fungsi-fungsinya. Fungsi lingkaran juga. Kemudian untuk fungsi stasiun tadi, jadi tinggal menginputkan fungsi banding. Ada juga fungsi reset untuk mereset nilai, misalkan setelah keluar dari game dan memulai game lagi. Ini ada fungsi banding untuk membandingkan skor yang didapat dengan hex score yang ada.
Jadi file Hexcore-nya itu saya simpan juga di satu folder dengan file-file Visual Studio-nya. Fungsi getTime ini untuk mendapatkan waktu untuk nantinya dicatat di Hexcore. Breaktime untuk menulis waktu kalau misalnya mendapatkan Hexcore. WhereScore untuk menulis skornya kalau misalnya Hexcore juga. Ini fungsi readTime untuk membaca waktu. Bagian ada hujan. Ini untuk pengecekan skornya kalau misalnya tadi tidak berhenti di stasiun, skornya minus 50.000, kalau berhenti di 25.000. Ini fungsi-fungsi tambahan. Ini bagian eventnya, yaitu kita pakai keyboard. Misalnya kalau misalnya kita tekan escape, kondisinya seperti apa. Ini kalau F1 seperti apa, kalau tombol up seperti apa. Misalnya tadi kalau tombol up di main menu itu untuk memilih bagian menu yang akan kita pilih. Kalau misalnya di permainan akan menaikkan kecepatan atau menurunkan kecepatan, seperti itu. Ini saya pakai play sound kalau misalnya untuk efek klik tombol atau yang lainnya. Jadi di sini bagian-bagian event-event keyboardnya. Begitu. Ya, itu tadi sekilas tentang codingan dari game yang telah saya buat. Ya, sekian tadi yang dapat saya sampaikan dari demonstrasi gamenya hingga codingan gamenya. Hanya itu yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Mohon maaf bila ada kurang lebihnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.